Hai Punggaham, hambai jotono ang tini ane blogger nai kisah lobby risabai khenarwana kise misia rongjabo bui hasa perfect ringya angkai ane wife songno koyo norok comment ladi presa mungrok kaham khai tebo thong tebo amri krasa be ni norok comment khai bana angkun joliya kaitno ti kise risabai khenarwana gitar base rongthaya naidi ini kisah resep nai nakade kaisa rasa khanai aman rasa agini berai mahai tamu beraya yang sebai mabo tamu sebaya agini berai mahai tamu beraya yang sebai mabo tamu sebaya bial phai bo
tini no srengmani mo tei tini rusap khana kisa bahing jabai kha asa klayo ani ganar no khanai rok fulfill kangkhoi rosabli arnai ang bom tino wansukha teb kangkhoi rosabnai teb kangkhoi rosabi khanarna chesta khlainai ang hambai ani channel no yakra YouTube blog no subscribe khlaina hambai ro tei je khlairang no bo hambai ro boro sajak khlainai ang pudu khlaio ge tini bagi asukno hambai pung kaham kaham tongbaidi samung tongnai samung kangai tangdi tam sanai bunya asuk komen beri maya hambai pung kaham.